Mongoya bai RD block amchaini lukurokno tini dustbin bakjakha Montri Bikash Debbarma tai EM Komol Koloi soho kwbangma Khowai district ni DM soho SDM rok malaiwi oro Mongoya kami RD block o kaisa dustbin 7000 ni sai kwbang borok rokno oro dustbin, 7000 family no dustbin kaisa kaisa khe bagwi rwjakha Tiprasa Hamkrai Montri tai EM Komol Koloi soho. Nai naidi TRT TV ni bisingtwi o mampli rokno swrai swrai khe nai mano, jera subscribe khaiya tongnai tabuk bo. Borok dati dati khe subscribe khai bell icon rwjadi. Naitong choyawi norok bising basangni khobor rok nai manai. Tamo khe Tiprasani hamkrai wngwi tong, tamo khe aborokno nai manai. Nai naidi TRT TV. Bwswk borok rokno rwjak. Dustbin matlab o jaga hamya chaya khibnani. Mane nokni je charidike poriskar tonani. Ek jaga o jaga khibwi, tei kaisa jaga ulo khibwi nani. Poriskar swchhota. Poriskar tongkhai se ruk suk kom wngo. Tini Mongia kami block ni bisingo 7000 family no jotono bakjaknai dustbin. Mo dustbin agami dino chwng teibo baknai, je family, joto family no baknai. Chini o jaga prai 9000 family tongo. Aboni bisingo 7000 family no rikha. Tei 2000 family bak. Family no koita khai rwna sir? Kaisa. Single o kaisa khai rwjaknai. Mo je dustbin no jotono, je uddesho nawi chwng rimani, o uddesho jemon successful wngna bagwi. Karon chini borok rok chwng je uddesho rimani, o uddesho successful wngya. Chwng tamo o just dustbin rikha, o dustbin o tei kubuni manwi, mane wngyawi, manwi hamya no khibnani, manwi hamya khibwi tei kaisa jaga pung rwmani.